저들은 풍감 때 콜롬바키야 풍가 상자라워 기사 라이브 가냐는 뭐 수카 나로 저들은 사이만어 앙제 프로파너 다보 페이스북 라이브 하게 한게 진도 팔린 꼭너 기사 사나니 Bubagrani tis kok sanani te kok kifil danani apon ang kisah payo. Mia baksa borok ani Facebook page dong Facebook ti yang post kamera nukana je mia koroksa ani ata koroksa ohayang na yakat hangoni na o kifil te horengka tai hor ngi mai ti se thuman hor thukha hor thugui basama log no tamunuk hanmani le kaisa video nukha nugini bele na khasakha tai sagdo belai ke singma tamu umma kalakya amro no wansu ke belai na bakha hilik ngai ani khatong thuja ngi tongo muram Sini Bubagra no kutuk nai, sini Bubagra na bagi haimia sanai, tai sengmai sengno, walai nani sengmai sengno, kok silsar nani kok sadar nani amahai samung, bo thai gia wina kelai na tong, ang mung sapun noro dong man kana, ang sabuni kok sanan nai to. Khoroksa news editor hai ka bo आज channel ni owner है कि आज चैनल नी बुबग्रा है कि मालिक सिनी सैकत तला पात्र है कि आं बनो सैकत तला पातला नि नां बनो मुंगो आं बिनी भिडियो फार्स्ट टू लास्ट नाय नायखा नाया हन बनो नायजक्ति इन थां बिनु भिडियो जेफोरपन आं नायो या फातलानि थै खरगो सगै Bini kok tayo asukebo sini Bubagra na naslejago asukebo tiprasan naslejago sing agio bini activities nukjak japuru 2018 o BJP IPFT hafango phainani sikang bonga khoroksa CPIM ni dalar CPIM ni channel ngi bosam khayo te tabu bo khlaine tongo tai aboni select tebo ko kotoran ke bo khoroksa sini entity prasa hane ang bono hane man entity prasa channel te entity prasa borok bo je khuk bai bo sini Bubagra no baro satiro ang mung sayana bujina hane aw nung mung saya pono nung bu sabuno kuluitong jemo kaham no siu je word use khakya abo sadharanoto khoroksa news editor even news chalu na ngi amahe korok sawi manja Theba sini tipra hawak bebak no sombo bebak no possible sini tipra sana kutugui da tong sini Bubagra no hande tong tamo khlai tong buida tong tok thai tong aboni justice sing tabuk sagbo manya agi bo manya thinango bo made manno manya kun guarantee kari han bagine ang bonok kutugil dam khainani ang bonok kutugnani bagi tin life family ya ang sana musumakhe chini tipra saro jeng jesek sal joratei thansak ingman glak jeng abo hai khlaijak tani abo natural singtha kasin baike normal singtha common singtha abo notui ang sana musunglia je kok the bo kutukha abo hai kok the ang do kutuk manja tai bo hai gada bo sangkhono ang ngi manja bakha du khunang tongu ang Facebook live hai kutugil tam maneba jotto kok basimia sang basi khlanin na sin Bubagra sau jora ang nor ni bagai phui haike ang nor no protection doi tongu abu kubiko tini bo sabni kok santhangai satamni bagi samung khaidang bo tini sabu kutuk jakha sin Bubagra no kutuk jakha
je sala bubagra sung ya khari thangane eba bo je puru mutai chalangane apur sini upai ta munai sini obosta aburta munai abono sangko bano horu sin next generation bagi sabo kok sanai khabo kok ti sanai tam sini bising tabu bo ozama kaham manyaku bubagra hai je borno sing ozama kaham huni song bini kaisa deramu sung nuwintom sing kebangma tau Facebook ko comments khalen post khalen WhatsApp silen group silen YouTube nugan je bini bagai mamla khade bobo khaklap tobino khaklap buino sawitong je sahos tongke mamla khai phungdi hai khladi irai khaidi abe kono লাভ করে তাং লাভ করে সেমান ওয়াইসা বনো 2018 নি সরকার ফাইমানি ইয়াগুলো বওয়াইসা রমজাক্কা আপুরসিনি ফরমার CM বিপ্লব কুমার দেবজি তংমানে আজরাও আবন ইয়াগুলো বনো বজে সাইতমলা আনি তিনসাপনো লরিরি মেম কুবি কগনো তাংরি আবনগুলো তাংরিজন তামরিজন তংইমানা বজে আসে খাকলা বুই কক সাইমানো রিজন তং করিঙ্গা ani soste ang saiman kha bota West Bengal tongo West Bengal ni khoroksa MP aroni ruling government ni Trinamool ni khoroksa MP bini dol tai a MP khoroksa aroni montri bokhrok ni bo sandai klayo bini relatives klayo boba khibo kthalainai bo Tripurani chini hani hamya mane tlanginai bono boba kthawinai ke business khakango tai 2 number rang kaba masam tong haine bagino a MP bai bini jese halok tongnai sungban mung sab claimenya claimant tang hindi tabu West Bengal borong ni power West Bengal borong ni fan West Bengal borong ni sason haini bagai sing bono musung phono sing bono mamla je sepeng khaiding di High Court Supreme Court sing bono tuwi manya sini lai thangnai je CM tong bobo paithago chaitok langkha phe bo suda manlia hain bagino sing bini mungui bini mungtui kosto khlainai efer khlai kuno lab kari sing bono khlai menu kaisa upai tongo sing palkhe sing thansake chini tiprasalo joto thansa anglai kebo ksa kufu kosom yawi tiprasangui tangni bo tiprasanos target khlai koksobo ornon tipramotha ni supremo tipramotha ni ahai bo phana BJP ni bo CPM hin target khlai kok samani bongkha nang bukung bara nang tiprasa hnoi se nang bini kok thai khanana di khanano tabungno datilai dangmana lasina abahe kok thai bini kok thai singbai singno kubun dabai singno bularenani toglarenani danga phanani bini amahe kok thai hanbai ang joto tiprasano koidai joto party ni phono ngi tongthang nang kesak ningthang kupur ningthang korma ningthang nang tama enjoy ningthang phadi nang Australian organization palke sini hasteni semi thani sing kaisa thangai bon thang kok salai o borok singbai sing Norway singno bularenani toglarenani buthalanani kok saitong kha belai communal kok saitong kha nang obono muthagi anga porinam belai sitra angna hini sing borokno ma sigrinai sin thansane phan ma phunuknai awose kaisa ekmato upai no thanawa affair khainai kono lab goi sini kolom kali sini printing khainai rang thangane 100 200 1000 lakh thangane haipron bonus kebo tuni ang thasingo sakaje West Bengal tongtongo bo aram khon tongtongo aro nok flat tinai tipran joto ganja ndinini on jese hamya mane sitra talangi bobai khe bo sam khaitong
MP ka Abhishek Banerjee ni dol bo Abhishek Banerjee be Belai Khayok Jak Kha bini Abhishek Banerjee be kathalai bo Saknangya Khai Kutuk takoro bukoro jora sokpaikha khasinani jora sokpaikha sangori khawinai soban bagi tiarengani jora sokpaikha sini thinangni bagi jora sokpaikha sini next generation bagi sing mungsa suklai klang sinani sini Bubagra saya nengya karoi thuya karoi nukhung hukung bini personal life no nai maya karoi bini sak haime tibbo nini bagi asuk kratung bon ni wansungano busidi boni wansukmano samungo tepadi bi wansungmano khanawi sini wansung masalai sinai sing phadi ang tabubo koine joto kebangma singma sing ketai tabi munine tabu tongko Bubagra ni oke sing ang tini Facebook live phai media phai sarana musungya tongmani baksa boro call khake musa sari haipra ang boro kuli batam khaini kuli mungsalap krei ang hajing saka affair de kun labung la ekmatro bini ang hajing je sama hake sing sini CM thangine sing bono sarai sing bono koi bo saya sing bono sarai je o boro danga khlagani sesta khlatongo omono muthagdi immediately bahake muthaga bo sing saimia immediately nung muthagna thang hake tipra hawo omoni result belai sitrang nai nisung bonom sini tansan pan mafluk nai han bagina ang koinai sing Facebook comment khlaya winai phari bini account bini page no sing report rinai sing abo kaisam khlaimano bini page no sing report khlaimano tai ha ke te kaisa ting bini mungoi bono khoksitra khalake Bubagra no kul khane video share khalai video upload khake Bubagra ste man saman thang te bote popular boto sak no popular nan nayo bo sak no belai sine nung nai hinai tipra sang to bona sigi manyenu bobai ang agiwa bo agi khoroksa arje tongmani ang apro bobai waisa waini state share khai ang program ma khake apro nang bini tong nungja apro bo media journalist line of media line of apro bo khoroksa arje tongo bai program no hosting khayo apro siminang soiko tola patrona sinu arje bir ni ba apro sini jaku arje bi dor khrabe kage ulala ready tongpro o arje bir no kha soiko tola patro boro apro kobor janai kok awbo khoroksa kok kudung kok thek kudung kok lomna kudung no pheba dofane bagi hinge bo busu dofane bagi hinge bo bereng saya dofane bagi ke bo sung bagi sung ekdom na sigimanya apro bujibo kisakana bo apro jati upojati tribal pahari hini kokso angbai waisawani bo stage bo ang bo bai esa asik ngo khungi apno jisu jalma bo saka hake tata hni sin borok no st sin mo do kaisa jati ni bung tongu norong jati ni bung bangaleng manukhe norong sing ASC a general hni sing no nuhunba banong ring ba sing no ketan bagi sino upojati jono jati ha ST tribal ni iring nangba sino ring di sinjat bung tongo tiprasa sino tiprasa ni han bayang jotto apung sang dawo ang leba phake han bagi nang jotto takhoro te khapang ni kising mare takhu bukhu ama babu ni saman nana thagun saman jotto nang yak jor khai koi sana musung pharisin sini tiprasa ni bagai sini Bubagra ni bagai sing step na halai siwan jora phaisha phakya mayung hai thei thangma yaglo mokol nugui kunu labungla han bagino jora phaisha phakya tabun o jora no sung kharang tisarni soi da pan sam khayan jotona hana hai kholomung tai jibaya phari o phung kasang jora o kisi sal life hamen oran muthaka jotona hambai kaham kurang tomadi lopa aiglok thung ka playing thung